Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu. Kaniti pung mumunang aldo ning simbang bengi, pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding mass sponsors, ila pin pu ding makatuki: Magnolia Imperial and family, Myla Gonzalez and family, Eduardo and Shirley Guarin, Arthur and Net Nukup, Alvis David and family, Remedios Manalang and family, William and Patricia Velasco and family, Elena Kaling, May Lyson. Ding offerers pu, ding mabuktut, anak a mangalati, at Barangay Santo Cristo. Pasalamat da ding makatuki: Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Gina Kapulong, Sonia Villanueva, Baby Capulong, Des Villanueva, Noel Capulong, Lilia Antonio, Borge Capulong, Rey Antonio, Bajun Capulong, Anding Capulong, Baxer Capulong, Margie Capulong, Junjun Capulong, Golda Capulong, Margie and Rolly Sarasate, Goldie and Ed Campos, Carlito and May Capulong, Sophia Isabel Musni, Sian Faith Enriquez. Ligaya Catues Guerra and family, Marilu Calara and family, Emmanuel Lizing, Maribel, Christina, Rowena and Marian, Sylvie Laroque, Leah Nowak Selarski, Celia Zeller, Marvin and Lalaine Santos, Apung Tony and Apung Son, Mario, Marieta Manalo, at Lilian Borromeo. Safe travel, Cathy Arsadon. Special intention of Christopher Robin Estrella, Jezaret Manarang, Joe and Rose Tolentino and family, Alexander Serrano. Good health, Miguel and Estelita Gonzalez, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Healing, Ralph Ruel Flores. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Eusebio, Olimpia, Fernando, Telesforo, Natividad, Maligaya, Crisanta, Reynaldo, Rodencio, Leonora, Edita, Pablo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Celeb Lorenzo Jel, William, Jeng, Maximo, Marciana, Carlito, Ludwig, Maria, Libertad, Librado at Adel. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Siya mabengi, kakagising, manaya king kalam ning banua. Manaya yang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king dening tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Pakayamang tatangalan, pakayamang pakiramdaman, ing kuwentu na ning kaligtasan, Emmanuel, ing Dios atyu pu salbakan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Maria Jose, maglayunan, ing lugud a makalarawan, ing lugud a kapibabatan, malapit na ing aldo ning katuparan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Siya mabengi, manalangin, O Dios, tinginan ke bang malayan. Miral na sa ing katuliran, taganap ing kapayapan kapilan man. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Siya sa ing paninayan, mapasadya na sa pupunan na, pamamanat makapanauna, kahit na nating ketamu lugud ning Dios. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Siya mabengi, pamagsadya, pusung tutung mangagtungkulan. Kasaya na ku ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Siya mabengi, pakagising, manaya king kalam ning banua. Manaya yang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king dening tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. Mabengi man, pamasdan mu man, ing islang abat ining sablang lelangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, At ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu, Among. At umpisan taya ngening aldo iti, ngening bengi iti, deng tauling 9 a aldo, bilang pamagsadya tamu, at abe-abe pamanalangin para king daratang nang aldo kebaitan ning Apung Ginu, ing ausan tang Pasku. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu, at pagsisyan ding agawa tang kasalanan, anyad ta pang mung tawad at pakalulu king Ginu. Laus lub tang ngening yapsing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, king tangka mu para king kekeng kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Iti belita ning metung anghel, at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang sasalpantaya king ya ing Indu ning Dios, tanggapan ming saup ding kayang panalangin. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuhan a mekianib karing taung pinili ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuhan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampong mangiling king aldo ning painawa, ampong tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe la karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslaganan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. kekang asikan, dakal ing kekang pupulan. Ing Dios ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, pustan mu ing sablang bansa, purian da ka. O Dios, pustan mu ing sablang bansa, purian da ka. O Dios, pustan mu ding sablang bansa, purian da ka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Nyo ing Ari datang ya, ing Ginu ning meto yatu, at itimawa na katamu. Aleluya, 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 aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung metula kayung sinaguli king kayang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king ing Ibpa yang mitubud kanaku." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a bengi pasibayu kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu, Among. Kamusta na kayu ngan? Mayap naman. Masaya ing simbang bengi ta ngeni, e. E na kalupa pu last year, medyo tense tamu, ampo pang mas stress. Ngeni, mas marakal nang makasimba, makapag-mall, pati na ring seniors, ampo pa ring anak, ne. At saka, kalupa ning pisamban tamu, ne, masalang-masala ngeni, Mekumpletu na naman pu reng sulu tamu, e. Sa December, makukumpletu la pu reng sulu na ning pisamban tamu. And balamu makanyan tamu naman ngeni, medyu mas mesala na ngeni ing kekatang pakiramdam, melwalas na, kasi megbaba na ing cases na ning COVID, ne? Ita pung metung frontliner a kasabi ku, ing kwentu na, alus ala nang laman kareng hospital. At least mebawas no reng, malagad na la reng wangwang makanyan, e. E na kalupa dati, kaybat ning metung, atin naman tutuking magwangwang-wangwang. E, makanerbiyos la. E, at ngeni pin pu yan, e, mas, balamu mu, mas mikakapag-asa tamu. Mas manyaman na ing pakiramdam tamu. Sana ngana pin, dire-diretsu na yan. Nya masanting pung balikan ngeni, e, uling medyu mas mamasa tamung salese na ngan, e. Ing pansinan ta la retang menyadsad kekatamu, king panaun a manganerbyusan tamu, kaya talagang matsura ya binunga kekatamu ing pandemic, ne? Masanting ing balikan tamu itang panaun a ating mekapagpasaya kekatamu, mekapagpatiman kekatamu, mekapagpalakas lub kekatamu. Ne, o nanu mang gewa na, bang manatili ta pa ring sisingap, ne? E ta bibigay ampong susuku king pandemic, ne? Nya masanting ya pu ing pamamasa tamu ngening mumunang aldo ning simbang bengi tamu. I San Juan keni Ebangelista, papalad ne ing metung a taung ikakatula na ning Apung Ginu, ne? At iti ya pin i Juan Bautista, ne? Ngana ning Apung Ginu kene, i Juan Bautista kanu, ngana, mengari yang sulung milalablab at maslag, at bire nyung metula kayung sinaguli king keyang aslag. Bali pu reng Israelita, malambat a panaun e la mekaramdam bosis na ning propeta. Nya siguru sabik na sabik la. Kumbaga, malambat itang balamu pandemic karela. Kasi alang mangamanu tungkul king Apung Ginu karela. Anya keni, anya dintang i Juan, o ine, kinabie la lub ding tau. Ketula ra ing pamanaral na. Mikasuelu la king daramdaman da kang Juan Bautista. Nya ing pamaglarawan na ning Apung Ginu keni kang Juan, mengari yang parol, ngana, mengari yang Christmas lights. Kumuy-kuti-kuti-kuti tapia. Ilang ing mekusuelu kareng tau. Yang ketula da reng tau. Pero bali yu, makanyan ne man palagi ing ugali ning Dios. Ing Dios yang biasang mamatula kekatamung lelang anak. Ing Dios yang babie kareng mialiwang paralan, bang biayan na kata pilubluban, bang pasiklangan na katamu lub. Actually, yan ing gewa na king bansang Israel. Pot nung balu ye pu kabisadu ing istorya ning Israel, anyang king pamamuntukan nang Moises, ne, penimunan na ing pangatimawa ra o pangalaya da king pangalipin king Egypt, ne, kabang papunta la king Promised Land, ne, memroblema i Moises kareng Israelita. Kasi binulung la ampong kinangkang la. Ating metung dang kinomplain kang Moises, ngana, pepalakuan mu ke pa king Egypt, ngana, mayap pa king Egypt, manyaman ke kakanan, ngana, ating pipinu, ating sibuyas, mialiwang gule, ampong pamangan. Agyang pa sang mamaltratan da kami reng Ehipto. O keni king disyerto, ngana, o yan, mangamate na ke kanyang kindanap, ala na keng apangan. Siyempre, atyu no king libudan na ning disyerto, megisa na ing karelang bakal. Mekad, migdala lang bakalan da, oneng 40 years la ba naman maglakbe king disyerto. Makananung misadsad ing pamangan da. Nya, kulang na. At para kanaku, legitimate ing saingsing da, ing papalad da kang Moises. Mangananu na kami keni, nukarin ke ku mang pamangan? At iyan ing pepayabut nang Moises kang Yahweh, king Dios. At ngana pin, dimdam na ning Dios ing saingsing ding kayang memalen. Nya pigkaluban na lang ngana keng Book of Exodus ampong Numbers. Pigkaluban na lang mana. Mana. Itang mana, aliwa itang heritage, no, di ba? Aliwa itang inheritance, ne? Aliwa itang amamana. Ining mana ngeni, tinape ya, ne? Agpang keng pamaglarawan na ring, keng sinulat keng Exodus, balamu tinape yang kalupa da ring wafer. Maputi yang tinape, a balang abak, akit da na mu ring Israelita, atyu keng gabun. Balamu, ambun ya naman. Ne, at pota kanung kanan ne pin ini, kalupa ne ning wafer. Ding aliwa, ning gewa da kariting babie na ning Dios karela aldo-aldo, a inaus dang mana keng disyerto, ne, ing gagawan da kareni, kokolektan da la. Kaybat bi-bake da la, ne, gagawan dong cake. Anya ining mana ngeni yang minyadsad kareng Israelita. Ne, anyang mangailangan lang buri ra ating karni kasi sasawa la keng mana, tinape. Dinan nong pugu ning Dios karin king disyerto. Anyang ala lang danum, pigkaluban na lang danum, anyang pikpuk neng Moises itang batu karin king ketang metung a bunduk at minagus ing danum. Sa ing buri na sabian, libutad na ning pamaglakbe da papunta king promised land. Nung nukarin e malagwa, e saguli, nune kasakit yata, ne? Tatandaan yu, mengatuktuk la pang ubingan. Pero ini larawan na mu ing kasakitan a denasan da bayu la miras king promised land. Pero ini, dening sinulat kareti king Banal a Kasulatan, larawan da nung makananu e no pepaburen ing Dios. Diningap no pa rin, sinese na la, pigkalub ing sablang kailangan da, bang misadsad la king pangaku na ning Dios, gabun para karela, itang Canaan, itang promised land. Anya, ining e ra kakalingwan deng Israelita, ining milyari ngeni king disyerto, inyang ing Dios liningap na la. At ngeni pin kekatamu kaniting pandemic, karin da kayu naman buring tairan. Ing balikan tamu ing milabas tamu. Kasi para kanaku, kening pandemic a ini, mengari tamung Israelitang maglakbe mu namang abe-abe. Libutad da ning disyerto, medyo masakit. Dakal a kapagsubukan, kasakitan. Bayu miras tamu ketang pangaku na ning Dios kaniti kaybat ning pandemic, ing masanting a bukas. Masanting a bie. Uling maniwala ku kaybat ning pandemic, atin yang ipalad kekatamu ing Dios. Mas mapayapa, mas masayang bie. O neng ngeni pin kalupa deng Israelita, o ining pagdalanan tamu. At keni pin, buri kung pansinan tamu ing balang metung kekatamu, nung makananu ing Dios tatairan na katamu kaniting panaun. E na kata papaburen, bang misadsad tamu kaniting pamaglakbe tang abe-abe. Buri kung pansinan detang mialiwang balamu ing Dios dininan na katamung kalupa nang Juan Bautista. Mengari lang parol, mengari lang Christmas lights. Kuti-kuti-kutitap la keng bie tamu. A mamie saya ampong tula, mekapati man kekatamu. O kaya kalupa na ning mana, ita bang mekapagpakabsi keng nanumang kulang keng pangatau tamu, keng bie tamu. Uling ing Dios mismu, keng mialiwang paralan, karin na katamu sisesen. Karin na katamu buri na ing pakit ing pamaglingap na. At balu yu, kanaku, potang papansinan ke ing pandemya, akit tamu ing Dios mismu, dininan na katamung pamangan. Nung lawen ye ing amanung pandemic, pandemya. Nung lawen me, pandemya, salut ye. Peste ye. Dakal ya pepalungkutan, dakal ya leko obra at kaparintunan, dakal a mipase, mesakit. Deng aliwa rigu mete la. Anya dakal la reng megmalun kekatamu, lalu na nung ing mewala bie, malapit yang malapit karela. Ing lawe tamu keng pandemya, pisti ya, salut ya. Pero balu yu, buri ku, lawen ye ing aliwang kabaldugan ning pandemya. Balu yu keng amanung Spanish, ing pan, PAN, kalupa ning pandesal. Ing pan, ing buri nang sabian tinape. Ne, tinape ya. De, buri sabian, pwede yang of. De is of, antimo, Casa de Santa Monica. Buri sabian, House of Monica, makanyan, e. De, of. Kaybat mia, mia, mine. MINE. E, mia in Spanish, king English, mine, o kaya my. Nya lawen ye, pandemya means bread of mine. My bread. E, at balu yu, para kanaku, mirinan tamung tinape king pandemya. Aliwa ing pan de Manila, aliwa ing pan de pugun, aliwa ing pandesal, aliwa ing pan de limon. Nanu ing amanan ku ngeni, dinan na ta ning Dios, pan de mia, my bread. Ing Dios, dinan na katang kanya-kanyang tinape. Nung nu karin tamu, ken ta kinawang lakas, tapang, tetagan, kaniting panaun na ning pandemya. Salut ya, pero ing Dios, dinan na katang special a pamangan. Bang iyang pikuanan tamu king nanumang pamangailangan tamu, bang misadsad tamu kaniting pamaglakbe, kaniting panaun ning pandemya. Balu yu, para kanaku, anyang surge kene, anyang mig-surge, mika-surge, itang panaun na ning Delta variant, bandang July, August, uling metigatig tamu pu king parokya, keni pu king, ikami pu king council, agad keng minisip nung makananu lang saupan detang maka-quarantine a pamilya, ating mig-positive king pamilya da. Nya agad-agad pu, mekapamie tamung kapit nang kaban karetang paka-quarantine. At pu pa, detang daratang pa kanita, mekapamie tang saup. At potang da naman mula retang mekatanggap, asno karagul kapasalamatan. Uling nung ketang panaun a ita 14 days, ala lang kapanintunan, ala lang kabiayan, makananu na la. E la makalual. Anya balamu, ining ayudang ditak a ini, meging yang tune tinapeng ibat king Dios, bang misadsad la kaniting quarantine. At aku pu, bilang pari, uling agyang king homily ku, megapil ku, atin pung agad megpadalang apulung tsak, kapit nang kaban a abias. Anang karagul a bage kekami pung pari patse makanyan. Itang ating agad susuporta, ating agad babie, maka-inspire kekaming pari, na nung ating maganaka kareng parishioners mi, dapat lalu king maging maganaka ikaming pari da. Detang agad mig-donate. Pota kabilang ku pu ken, mengari kung Juan Bautista, mengari kung parul, Christmas lights, aku mu kuti-kuti ta, memie timan kareta pung mengaturan king COVID, ampo pa karetang me-quarantine king parokya tamu. Pero keng ayuda ngayan, uling balu ku pu, dakal pang memamanyaup, dakal pang meging Juan Bautista. Abe no reng mialiwang frontliners, baka, o, deng kekatamung pamuntuk king kekatamung gobyerno. Pero ing metung mu naman pung akit tamu, maragul a grasang ibat king Dios, tinapeng babie na kekatamu, deng pamilya tamu. Aliwa la pa rin deng pamilya. Nya, makanunus la potang keng panaun pandemic, makanyan, kaybat ala kang pamilya, magdili-dili ka. Pero potang maragul ya ing pamilya mu, the more you appreciate, salamat pu Ginu, dinan mu kung marakal a anak. Nung dati-rati, buri mu adwa ka anak. Keng panaun a ini, appreciate mu, dakal pu salamat. Kareng anak a binye yu kanaku, kekami, ne. Ing grasya ning pamilya. Potang deng mikakapatad, mipapanyaup la king panaun a makanyan. Ngana pin, ninu pa mung asahan mu king kasakitan, nung aliwa reng kadaya mu. Pero makanyan man, aliwa mu ing pamilya. Deng aliwa, ala no ring pamilya. Atin lang kakaluguran. Ing Dios, babie no ring kaluguran tamu, anting tinape tamu. His bread is our bread. Babie ne ini. Uling pota pung manayun ka king Facebook, nanu nya, kasagsagan na nya. Akit mu la reng mag-apil saup kareng paka-hospital, kareng me-COVID, kareng pamilyang mituran. Aliwa reng pamilya da reng mituran, deng kakaluguran da. Kanaku pu, makanyan. Pig-text da kami. Deng kaluguran ning makanyan, makanyan. Uling pamilya na makanyan ya. Asna pung karagul a relief, ne? Nya, karin tamu aisip, kaulaga ing biasa tang makiabe. Kaulaga ing very friendly tamu. Kaulaga ing makabuklat tamu pusu para maging masanting tang kaya-kayabe king balang metung. That we are friends to each other, to one another. Uling ita mu pala, we are bread given by the Lord to one another. Kaluguran, pandemya ka. Metung kang tinape. Pero deng pung mas maragul a mekakua kanaku keng pansin ku kaniti, detang sasabing menikwa lang lakas, milinawan la kaisipan king amanu ning Apung Ginu a mipapasyag karing live stream masses. King karakal da pu reng live stream masses, deng aliwa karin no ligu kinangwang pikalawatan da. E la makalul king bale. Pero karin, aliwa ya talaga ing amanu ning Apung Ginu. Uling potang kaibuklat na ka kaisipan, dala na ka ketang e mu aintindian. At yang mamie sikanan keka king oras a makanyang kapagdalanan. At kanaku pu, uy, ing metung kung dimdam kareng sablang kapatad tamu. The true bread. Migit pa ketang bread nang i Juan Bautista. Migit ketang ayuda. Migit keng pamilya. Migit keng kaluguran. Ing Apung Ginu mismu. Kalupa ning sinabi na keni. Metula la kang Juan Bautista, pero ating mas mimigit ya kesa kang Juan Bautista. At iti ya pin ing amanu na. Ing amanu nang babie bie, babie sikanan kekatamu ngan. Inya, buri ke pung panari kekayu iting abasa ku sinabi nang Saint Therese of the Child Jesus. Keta pung kayang bukud metung mung libru, autobiography ne. Ngana pung magsalitang Saint Therese. Ngana, regarding the Bible, at babasa ne pu pala itang metung a libru, The Imitation of Christ, in them, ngana, karela ngana, I find hidden manna. Menakit kung makasalikut a mana, tinape. A pure and substantial food, ngana. A puru kanu ampong matimbang a pamangan, na. But above all, ngana, pero babo ning sabla, ngana, the Gospels help me in my prayers, ngana. Ding ebanghelyo, ngana, sinopan da ku keng pamangadi ku. Na dimdam ku naman pu ini kareng aliwang sisimbang live stream. Ing ebanghelyo, ing amanu ning Apung Ginu, sinopan da lang mengading masalese. At meging malapit, penandaman ing presensya ning Apung Ginu. At ngana, they are always showing me new ways of looking at things. Para kaya, Saint Therese, pota kanung babasa ne ring ebanghelyo at pakiramdaman ing Mayap a Balita, manakit yang aliwang anggulu king pamaglalawe king sablang bage. Asne pung kasanting ini, e. Kasi nung ing akait mu ngeni kalungkutan, kasiran, problema, iya manakit yang aliwang anggulu. E ya kasakitan, e ya problema, akit na pa grasya, akit na pa kayapan, akit na pa ing Dios mabie ya. Yang tutukuyan na keni. And I am always finding hidden and mysterious meanings in them, ngana. At manakit ku, ngana, makasalikut at talimhagang kabaldugan dareti. At kekatamu naman pu, o yan, migit king sabla, atin na ping material. Ing amanu ning Apung Ginu, iya sanang tune mamie, tune sustansya kekatamu ngan. Magpasikan kekatamu, kalupa niting sasabian nang Saint Therese of the Child Jesus. Amen. Amen. Talakad tana pu. At abe-abe taya ngening atad king Ginu, ring sabla tamung kayadwanan, itamung mismung e na paburen ning Dios, busal ning kagutgutan at kaligaligan, pagkalub ning sabla tang pamangailangan. Ngatang makibat king balang kayadwanan tamu, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mananu na sanang maging metung lang alimbawa ning lugud na ning Dios karing taung mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie makayagum king Dios. Ban keta apansinan de't ayapusan ding sablang bansang makapadurut keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula la sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing sablang anak ampong mabuktut, mikakaragdagan la sanang kalam a magpasikan karing karelang makayatung dapat, at ding familia at kakaluguran da, antabayanan at pamatulan da la, ban kanita mabiasa lang mipapamirasu at miyubug king lupa ning Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pagamu-amu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterat king tula. Balang magulan, pagmamakan la, bundok-bundok, atagan la, at ing sablang tauan la, ligaya ning Ginu, yata ing matasab, Uli sa pamanyaus mu, tumula ka, o Jerusalem, datang ya ing Ginung kekang Dios. Makaramdam na la, ding pile teterat king tula. Tumula ka, o Jerusalem, datang ya ing Ginung kekang Dios. Walang Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu sanang ing upaya ning kekang Espiritu a pepabanal kang Mariang indu ning kekang Anak, pabanalan na la ring ain a bibili mi babo ning kekang altar. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Amen. Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap yang ilugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning Ginu tang Jesucristo, ing tinape ning bie, nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Magsadya ta na ngan, datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang tultul tambunan la, anggang bunduk patagan la, pamalita iti king meto yatu. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Atin tubud makauna, magsadya, dalanan na, sasyo masikan karing sablang tau. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya ta na, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang tultul tambunan la, anggang bunduk patagan la, pamalita iti king meto yatu. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya ta na ngan. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Atin tumun makauna, ban sadya dala na la, sasyung masikan karing sablang tau. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, ya magsadya tana. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod on Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, o Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talataid mi. Abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan, padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisya na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-abe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sakramentong tinggap mi, ipakit na sana kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Mananu na sanang ikaming parangal king Indu ning Anak mu, miligtas kami kapamilatan ning kayang panyatang busal mi anting tau. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Lukluk ko pa ngan pu at manatiling makatalakad deng mabuktut ampo pa reng anak. Deng pung anak, talakad kayu ngan, talakad la reng anak, para pangadi tala pu reng anak ne. Reng anak, okay. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binian mu ing kekang Anak, Jesucristo, dinatang ya ban ikabus ne ing meto sikluban. Ban ipakilala ing kekang alang kupas a lugud. Aduan mi ngeni, malugud ming Ibpa, ing bendisyunan mu la sana ding sablang mabuktut a ngeni makatagun kaniting banal a misa, kambe ra reting anak a mangalati, o ring anak atyu makatagun ngeni keti king kekang bangkete. Mananu sanang mikakaragdagan lang kalam a ibat king kekang lubus a maragul a upaya, at ilaud king sablang dewakan ning bie. Pasiknangan mu la king kayausan da antimong Kristianong ima at Kristianong anak, a sunlag sana ing alimbawa ning kasalpantayanan lugud da, ban kanita parati rang pilinan ing maging talapamie ning bie, lalung-lalu na karing pekamalati, mewala, ampo mitauli. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Sige, lukluk ko pa saguli, na. At paganakan mu pu, king aldo pung iti, lalauns taya pu ining Synod on Synodality, ini pung panagkat nang Pope Francis, konsultan da ring miyaliwang sectors king mabilug a yatu, ne. Ing synod pu, keraklan pu reng mag-synod mu reng bishops. Oneng ngeni pu i Pope Francis, buri na katang ngan involved. Ing pung synod, ing buri na sabian, ibat ya pu kareng aduang amanu, syn ampong odos. Syn means with or together. Unity, parang unity, it signifies unity ing syn. Kaybat pu ing odos means travel or journey. Nya piabe mu pu ring adua, traveling together, journeying together, one in our journey. Makanyan pu. Sa ing synod pu, makanyan ya. Metung yang abe-abe pamaglakbe. At keni pin pu, ing synod, buri nang Pope Francis, balamu abe-abe tang maglakbe anting metung a kasalpantayanan, anting metung a balayan. Nya, expect yu pu, kareng daratang a aldo, pota atin lang pung ausan kekayu pilinan para konsultuan, no? Sa e man pu interview, it's a consultation. Miyaliwa pu sektor, atin pung farmers, atin PWD, pati pu reng detang melulung keng drugs. Kayabe la keng consultation, mamili kami mu pu, kaybat pu reng kapatad tamung e Katoliko, kalupa reng Metodista, deng Adventist, deng Iglesia, ne, sa miyaliwa pu sektor, pati reng e maniwala keng Dios, nung atin, atin pung questionnaires, set of questionnaires, para tipunan da reni. Ing nasa na pu siguru Pope Francis, buri neng akit ing Santa Iglesia keng miyaliwang anggulu, keng lawe da reng miyaliwang tau. At from there, gawa yang metung a exhortation, pastoral exhortation. At kekatamu pin pung Katoliko, bang kanita akit taya ing lawe da naman deng miyaliwang sektor, iti makasaup ya kekatamu king panyulung ning kasalpantayanan. Nya ini pu ing synod, ne? At atin tana pung mamahala kaniti, nandin pung 6 PM, benendisyunan tana la, ne? Okay, so expect yu pu at pangadi yu sana ing tagumpe niting synod, e mu keti king Pilipinas, mabilug a yatu ya pu yan, ne? Angga ya pung April ing consultation, hopefully by June, mipasa la pu keng Holy See ding sablang resulta niting consultation, mabilug a yatu. Dakal pu salamat, talakad tana. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios, kapamilatan ding kareng kekatamung pamibiebie. Salamat king Dios. Dakal pu salamat. Beni ning Dios kekayu ngan. See you tomorrow, same time, same place. Pwede na po mag-exit. Lukluk ka pa pu keni, paunan tala lumual deta. Kasi dakal pang tau kelual. Bantay tamu sabe-sabe keng gate. Ne. Sige pu. Paburen tala.